grabación. Para que pongan la estufa más cerca a vos, tipo. Yo parezco un... Es como que cuando se va para atrás y se aparece. Me la acaba. Entra en camuflaje. Que gire el mate. ¿Es el que le gusta de vos, que está regere el. El Mecha Camaleon. Sí, está a $4. Yo me lo voy a comprar así, pobrecito. Igual tiene pinta de estar ¿Qué bueno. pasa ahora si en verano lo ponen en el Sí, fuego? sí. En verano. Porque- No, pero en Estados Unidos. Ah, En Estados Unidos ya es verano. Creo que es verano ya. sí. Creo que es verano ya. Bueno, ¿conocés en el Podría haber ¿conocés puesto el juego? Sí. No, este es mío. Recién estaba viendo un video del Rubio que estaba jugando. Está bueno, viste que tenés que pintar el personaje. Sí. ¿Vos querés azúcar? No le pusimos que Como de, cómo me boté, Ale. Yo no lo puedo creer. ¿Qué pasa? ¿Hay alguien que querés que vea la historia, boludo? ¿Está caro? Mirá que caro no sigue más. Es como un enfermo, es como un psicópata, boludo. No es muy boteo. Mirale, como... Es un chavo. Chavo de chichonzo. Es una peli de terror esto, boludo. Es como que estamos en una fogata. Falta que aparezca un tipo por acá. ¿Tenés una máscara de Jason? 3 horas para hacer una historia, boludo. Quiero responderle la historia a Pilo y no puedo, boludo. Pará, boludo. El violador de la O sea, tiniebla. mirá la fuente de mierda que le ponés, boludo. Es póster la fuente que le tenés, boludo. Póster. Póster. Póster y sin el coso atrás. Póster. El Comic Sans que está poniendo es terrible. Ponele. Primero, yo empecé a cambiar los colores de las historias. Ahora ponele el marrón del mate. Que gire el mate. Ese, o puedes ponerle. Hay otro marrón en realidad. Que gire el mate. Y a este sí le podés poner, tenemos un color oscuro. No queda como la zanahoria esa que subió en naranja. No, pero la zanahoria no, la zanahoria la pongo. Ponelo acá arriba que nunca hay nada. Bueno, Dale, boludo. si quieres terminar la sueca como estamos pagando. Sí, 3 Claro. horas. Puse medio. ¿Sí? Ah, negro. Mírame ese, Espera un momento que se sube la historia, dale. Estamos contando la historia de terror en la vida de Bauti, este parió, y el negro Era el negro ahí, el panzón. Sí, El negro no. panzón ahí. Es que veo cómo explican ese. Ese no lo quiere nadie. No lo quiere. No, todos los que responden la historia dicen qué asco, Y no sí. lo suba nunca más, no lo suba nunca más. Y sí, como para colmo. Ay. Bueno, ¿qué Tiene podemos una contar? luz acá de la... Aquella noche. Aquella ¿Dónde noche nos tocaba? en el lago. En el lago de Lake Clerk. Una conexa que esa noche. Buenas. ¿Qué onda? ¿Cómo va? ¿Todo tranquilo? Bien. Acá tomando el café austriaco camuflado. Café austríaco. Café austriaco camuflado. Acá vamos. Y yo estaba requisitado. Vamos llegando temprano. Escucha, yo estaba probándolo. Llegando temprano. Y le digo, y le pongo, che boludo, estoy poniendo la leche y no se aclara, debe ser tan intenso el café que. El café normal. Sí, el café normal. El café normal. Increíble realmente, es lo que hace, boludo. Increíble. Claro, además si te lo tomabas y te decía que era austríaco. Sí. Es el mejor café y es el café manchoto, increíble. ¿Qué le pongo, boludo? Nada, ¿Qué le pongo? qué gordo que tenés. Pará. Mamita. No, No me sentás el lado. Superado. ¿Pero qué le pongo? Qué buena historia, Bueno. Buena historia, pará. Ay, me cagué todo, dije, ¿qué es una rata? Una rata. Decirle a mamá que estamos streameando. Extremeando. Escribiendo. 21 años de sabiduría. 21, ¿eh? A ver si se da error. Me vas a decir pelotudez en vivo. Ay, no te voy. Bien, banco. ¿Qué le pongo? Nada. ¿Y qué le pongo? Venir al stream. Bueno, Tefi. Vale. Tefi Centro.
Ah, Steffi Sendra. No sé, no puedo ir a Steffi Sendra, es una. La amiga de Benja. Sí, Claro. pero. Increíble, boludo. Yo me podría haber comido que era un café austriaco y Claro, nada que ver. chanta, me dice. Él me dice, voy temprano y haces pero café ya austriaco. hace Le digo, 5 dale. años que- Pasa que mi idea era. De 7:30 a 8, caes que te hago café. Pasa que mi idea era tipo terminar de laburar. ¡Nica! Hola, Nica, ¿cómo andás? Tanto tiempo, ¿Cómo anda Nica. usted? El otro día vi que estaba hinchando por España y después cuando ganó Argentina puso la bandera de Argentina, boludo. Es increíble. ¿Cómo cambia? Es verdad, Nica, hace mucho tiempo que no venís. No, mi idea era tipo terminar de laburar, llegar a casa y apenas llego, en vez de acostarme, tipo salir directo. Pero no me funcionó. ¿Bajás la leche sobre todo? Para que no se corte. Para que no se corte. Para que no se corte la leche. Voy por ambos, chicos. Voy a de todos los equipos, Nica. Y sí, todo menos Ecuador. Ahora, si llega a enfrentarse a España contra Argentina, ¿cómo es? Cuando mete gol, tipo tiene dos remeras, cuando mete gol Argentina se la saca, y cuando mete gol Bueno, somos el otro. Nada más para que gane, tío. Tengo la cara de. A ver, ahora Tengo bajo la cara de Argentina y de España. Y ahora es re loco, ¿no? Porque ellos Es la final esa, en los partidos normalmente cuando un equipo juega contra el otro es como que media cancha es de un equipo y media cancha es del otro, digamos, ¿no? O sea, digamos, del público. Sí. Ahora acá están todos mezclados, ¿viste? Sí, o sea, cuando se venden para los internacionales se venden En cualquier lado. En cualquier lado. No hay un lugar, claro. en Pero cualquier es lado. increíble ver los grupitos que se arman. Sí, suele pasar que cuando son pocos de un país se hacen grupitos. No. Y a mí me sorprende que no haya ¡oh, Luli! Luli! La señorita Boleso, ¿cómo anda usted? Che, pará, Luis ya está españolizada casi, ¿no? Sí, Sí, falta ya poco. casi. ¿Ya cuándo Falta vas? poco. ¿La semana que viene? En septiembre, ¿no era? No, ahora en 2 semanas me ha dicho hace una semana más o menos. Ya, Ya se va la Luli. se me va la Boleso. Mañana me toca con Alemania, yo luego. Me entero que ella va a jugar el partido. Ah, Ella venía sí, Alemania Ecuador versus Alemania. Yo me acuerdo de la final esa con Alemania que perdimos, no sé si era la final, pero que perdimos contra nos dejaron afuera Alemania. Yo lloré, boludo, esa final, o no me acuerdo si era final, creo que no era final. Creo que era cuartos. La final con Alemania. Que no, la que, final del que bailaron burlándose de los gauchitos, los alemanes. No, boludo, esa final la lloré, me acuerdo de verla en el cuarto de mi viejo, boludo, y estaba tipo, no, ¿cómo perdimos esto? La lloraste una banda. Digo, no, La lloraste una banda, boludo. No sé, boludo. Sí, ya me llegaron los últimos papeles. Ya está. Por No, eso sí, no me me conecté el lunes, estaba haciendo mi valija. Qué bien. Para, ¿ya te fuiste? No, pero está haciendo la valija, pero. Enfermo. Oh, ¿qué te pasó, Luli? ¿Cuándo es la fecha oficial? ¡Hola, Pili! ¿Qué hace? Mi gente de zona, ¿cómo anda, Pilu? Están todos acá, ¿Cómo boludo. andás, Pilu? ¿Todo bien? ¿Y cuándo es la fecha oficial de que te vas, Luli? 7-0. ¿Cuándo estás en el aeropuerto? 7-0 fue? A nosotros nunca nos ganaron 7-0. No. El único que nos 7-0 ganó 6-0 fue Bolivia. Después ningún país nos ganó así, triste. ¿El Steam de pará. cerveza? No, hay que cambiar el título porque nos quedamos con el de A Brasil le habían metido 7. A Brasil se comió un 7-1. 7-1 Brasil. Sí. Que pensé que en este mundial Curazao se comió esa goleada. O sea, Brasil está. Stream de terror. Eh, Stream a oscuras. Stream naranja. Stream naranja. Stream naranja. Stream adentro de una naranja, boludo. Stream naranja. Stream naranja. Oh, ¿se acuerdan? Están comiendo Hay su una, naranja. hay una película que estaba buenísima que era. ¿Cómo era? El durazno flotante, ¿cómo es? El durazno, Ah, la mandarina rabiosa. no, el- ¿La mandarina de mesa? No. Ahí está, gracias Piru por tus consejos de sabiduría máxima. Pará, ya sé. El durazno gigante. La japonesa. No, no es japonés. La batata. No, esa es la calabaza más el gigante. No, durazno, yo ya sé, el durazno que se hacía gigante. Sí. El durazno volador, el durazno gigante, El sí, durazno sí. gigante, sí, creo que sí. ¿Vieron la torta de Messi? No, Sí, la es vi. que hoy ni abrí Instagram. Bueno, Sí, ¿qué sí, pasa? no sé si Mucho- hicieron una fiesta Té sorpresa. con limón, Luli. Probá el té con limón. Probá, te va a hacer bien, té con limón. Por que estoy todo el día con este tema, quiero despejar mi cabeza. Bueno, perdón, Luli, no te preguntamos nada más. Queda sombra de invitado. Ah, No lo vi. Ese nuevo spot, no, este nuevo spot es. Adentro de una naranja. A ver. Estamos adentro de una naranja. Este nuevo spot es cuando venían a casa, o
sea, los chicos que se streamean en casa, pasa que esa mesa que está así, se ponía así, con las cámaras apuntando para allá. Entonces ustedes siempre veían los vídeos que están de este lado. Loli, anda a cagar. Pendeja trola. Lo anoto, Mati, gracias. Bueno, pero esa película estaba buenísima. La de la naranja voladora, ¿cómo es? La del durazno mágico. El durazno mágico, el durazno gigante, el durazno ¿Se fue la luz? No, no se fue la luz, pasa que esta es la única luz que nos pega medio. En realidad en la casa de Lian solo usan fogatas. Estamos abajo. Y el durazno gigante. Ahí va, qué buena peli, la araña me ponía muy caliente la araña. Era la araña que hacía de madre. Qué ganas de una araña de madre. Mirá, no, la verdad. ¿Qué sistema? Porque soy crack, boludo. Mira. Ok, O así. ok. Ahí va. ¿El F3? Oh, ¿cómo estás con el F3? Bueno, vengan un poco para acá porque a mí me costó mucho la cama y Bauti quedó. Bueno, Mati. ¿Me bajaste recién? Dale, que entra acá. Sí, el durazno gigante. A ver, para poner la imagen de la araña. Ah, ese el 100 pies me da miedo, boludo. La araña esa la rompo todo. El 100 pies me da miedo, me da miedo. Yo Vale, Ah, esa era de la vida real, claro, porque al principio era de la vida real y después se la dice. no, miedo de vuelta. Al revés. No me acuerdo cómo era. O después termina siendo la vida Claro, real. y en un momento Ah, como el. Una especie de Caroline. Qué buena peli, Sí, boludo. Caroline. ¿Dónde se ven estas pelis ahora? Parece un telo barato. Un telo barato. Bueno, ¿cuántas veces habrá ido un telo Un barato? telo, un telo, un telo. Habrás tenido, tenés calle en el telo barato, Un boludo. telo barato. Mirá cómo sabe Luli, ¿Saben que por mi profesión me dijeron que era más fácil conseguir trabajo en Argentina? Nunca Acá fui donde a vivo eso es por difícil la conseguir. duda. Y bueno, Nica, ya tenés todas las cartas tiradas sobre la mesa donde venía a Argentina, ¿qué querés que te diga? ¿Alguna? ¿Necesitas alguna prueba más? Decíamos vamos a ganar el mundial, ¿qué más querés? Che, ¿qué fiesta va a ser, no? Si tenemos 4 años más ¿De gloria? de gloria eterna. Uf, que la gloria sea eterna. Hicieron Sea eterna al los final laureles. el grupo de WhatsApp. ¿Quieren que hagamos uno? O sea, tenemos ¿Quieren? uno nosotros, pero ¿quieren O que sea, hagamos uno abierto en Grupo M? Miren que si somos un grupo de QQM, Scotch. solo números. Hijo de puta. Joder, pero bueno, sí. Ahora cuando terminamos lo hacemos. Terminó la guerra para noticias de mierda. Primera noticia de mierda. Terminó la guerra entre Irán y Estados Unidos. Salió. Terminó la guerra. ¿De verdad? ¿Quién la ganó la guerra? Estados Unidos. No sé. No, la ganó Irán. Irán. Estados Unidos le tiene que pagar los arreglos a Irán. No le pudo imponer ninguna condición. No bajó el régimen, que Estados Unidos dijo no, el régimen va a desaparecer, va a liberar al pueblo iraní. Así que Irán resistió la guerra, Estados Unidos, o sea, lo que dicen que fue un Vietnam 2.0, porque fue mucho más rápido. Vietnam, Estados Unidos peleó y nunca la ganó la guerra. Así que bueno, esa es la primera noticia, Irán ganó la guerra. Segunda noticia de mierda, para, no tengo anotadas las noticias. Oigan, pero solo Messi hace gol, que no sirven los demás. Cerra la verdad, Nica. Nica. Y de ustedes no Se sirven llama 11. equipo. 11 no sirven de tu equipo, Nica. Equipo se llama, Nica. Che, pará, ¿no podemos poner otra? Ganó la derecha en Colombia. Una más. Una más. Tengo que dar las noticias. Ganó la derecha en Colombia. Que es más, acaba de ganar también en Perú. ¿Van a Colombia? No, Ecuador era el sistema de verdad. ¿Qué? No, ganó en Colombia, es un abogado. Vieron que según un evidente que nació de Brasil, hoy en el partido de Brasil está jugando ahora, se verá algo raro en el cielo o algo así. No, No sé, yo solo lo único que sé es que van ganando 2-0, creo. No sé si. Eso es bueno arriba a la derecha, mirá Nica, Mira, Nica, está punga, está punga. Ahora que Estados Unidos perdió la guerra en Irán y que quiere mejorar su imagen, el que cagó es Cuba. En algún momento Cuba va a tener su propia intervención. Es como que juego con los grandes, me voy con los que están ahí. Y tengo que levantar un poco para el lado. Me juego con los grandes, me robo un presidente. Y sí. Juego con los grandes, me robo un presidente. Che, pará, ¿y por qué se decidió que no tiene que arreglarle todo a Irán? O sea, ¿qué es lo que pasó? Y Que Irán era- puso las condiciones. Estados Unidos no lo podía voltear, no lo podía voltear, no lo podía voltear. Mientras tanto, Irán ahorcaba el estrecho de Hormuz. Porque Irán era el que verdaderamente. Y el estrecho de Hormuz es algo que Trump lo necesita. El digamos. 60% del petróleo sale de ahí. Claro. Así que. Listo. Bueno, por ahí buenas noticias para Argentina. Más o menos, no influyó tanto en Argentina. Y si no, Sí, cayó el dólar.
si va a tener. O sea, el dólar empeoró y con eso Argentina fue medio arrastrado, pero bueno, todos los países del mundo. Solo que Argentina depende mucho del dólar. ¿Cómo se llama esto? Ponele que. Estaba a 1500 ahora. Más o menos. Y estaba a 1400. Pará. O sea, Otra noticia de mierda. Subió 100 pesos de uno. El Papa León viene a Argentina. Vamos, peruanos, vamos los peruanos, boludo. Sí, el Papa León viene a Argentina en noviembre. Yo no sé si es porque no es argentino, pero yo no escucho un carajo de la noticia del Papa, No. Bueno, tampoco No, que se escuchaba mucho del Papa, no. pero de Papa Sí, Papa. Francisco, pero viste que como que no sé si siento que el Papa Francisco era más capaz que como no se conoce mucho todavía el Papa León. El Papa Francisco siento Primero que era más nuestros bien. medios obviamente agarraban todo del Papa Sí. argentino. El Papa argentino, como era argentino, se tiraba un pedo y los medios lo ponían. Pero segundo que sí pasa más desapercibido este Papa. ¿Qué hace? ¿Sana? ¿Todo bien? ¿Está mal de la cabeza, Ana? Hola, Ana. ¿Cómo anda la Hola. la más querida de este canal? Es la única, por eso. Así se habla. Hola, Anita. ¿Todo bien, Ana? Mirá con Noruega. Perdón, Ana, perdón. Noruega- O sea, no pude subir los videos que te lo voy a subir después. Habla en catalán el nuevo Papa. Vamos. ¿Qué bueno subí algo? Bien, Luli, ¿te vas a chamullar al Papa? Mirá que Che, y está viejito Luli, anda con una Nike el Papa León. Yo vi una foto con, no sé si es falsa de verdad, pero se le levantó la sotana, boludo, y tenía unas Nike, boludo, anda Puede re. ser, puede ser. Che, Celoso, Elena. No soy celoso. Francia va contra Noruega, ¿no? Francia va contra Va a ser Francia va contra Mbappé Noruega. contra Haaland, va a ser Va a ser épico, un ¿no? partidazo, pero para mí gana Francia, pero va a ser un partidazo. ¿Y transferencias? ¿Pero no le pagamos? ¿No le pagamos lo último? No sé, no estoy enterado de nada. Y no, si vos en la mente sos ¿Cuánto una es? caja registradora. ¿Cuánto es? Es una caja registrada. Poner- ¿Cuánto es Anita lo tuyo? Porque, o sea, lo que estaba fuera de la carpeta, eso me parece que te lo habíamos pagado. Dije que no, Matías, no me escuchás. Uy, O salió. sea, Ay, no, el negraje de QQM, no. Escondete, Anita, después le damos el Bueno, aumento sí, de... pero pará, porque esos son los que estoy subiendo por ahora. O no, los que están en la carpeta 1, si no me equivoco. Se está saturando, la verdad me da igual. Primera cancelada. Bueno. ¿Crees que le baje un poco la ganancia al guachín? Fíjate. A ver, igual Ana de hoy se dice satura y. A ver. Hola. Satura. Hola, ¿Satura una aventura de altura? No, pero igual el cosito No, la rojo ganancia, ahí, ¿no? satura. Esto es el camo, pará. Ah. Esto quería. Igual vos tenés dos Pará, principales. ¿cómo se ve? Cámara general. No, ¿cómo veo las preferencias, boludo? Filtro. Filtro. Ah, filtro, acá era. Está bastante bajo, boludo. Ahí. Capaz lo bajaste un poco. Hola. Ahí va bien. Ahí está el Bueno, ahí amarillo. se debería escuchar mejor, sí. ¿Cómo va ahí? Igual ahora le vas a tener que subir al volumen del micrófono. Tipo, ahí, eso. Pi. Hola. Ahí va. Igual parece que satura igual. Bueno. Tengo la. ¿Para qué dicen esta villera? Oh, esa no es mía. A ver. Estúpido total, sacaste 2 de la carpeta 1 que no me pagaron, te expliqué. Bueno, sí, pero yo creé una carpeta que se llama Fin, que están ahí. Fin, Ana, no fin sé el si humano. vos podés ver la carpeta Fin esa el por ahí. humano. Está El carpeta fin. 1 y Bueno, adentro fin. de la carpeta 1 está Fin. Y ahí creo que están esos dos que vos decís, si no me equivoco. Paguen lo que deben. Ya vamos a pagar. Tengo las loco. pruebas. Scratch por Facebook, defensor. Pare. Anda a quejarte con recursos humanos, Anita. No Sí. rompa la pelota. Hacé un clip Ah, de esto, le das sale 5 días primero. para el pago y lo sacás el clip en TikTok, nego. Pará, Luli, no le des idea. No firmó ningún contrato, Anita, así que no nos puede. Chicos, Ayer estuve en Ford, gente, para los que no saben. Estuve en la fábrica de Ford, voy a pasar fotos y videos acá. No saben, las oficinas son como las que uno se imagina de Google, de Microsoft, tipo es mucha libertad, o sea, es todo gratis adentro, todo lo que te quieras comprar en un kiosco es gratis, lo paga la empresa. Qué lindo, ¿en serio? ¿Te puedo comprar? Todo. Creo que tipo hay papas fritas y todo. Todo, Ah, snacks, bueno. batata, coca, lo que quieras, todo es gratis adentro, todo paga Ford. Y equipos, no sé, trabajando, no sé, en sillones, otros estaban sentados en una barra. También están las clásicas oficinas, pero Confirmaba Bautista que muy Nica. moderno. Confirmaba Bautista que Nica. Bueno. Vamos a ver, Ana. Vamos a ver. Hoy te pasa la plata. Sí, No Mati sé te lo paga no sé lo y yo no te pago nada. Yo pensé que si eran esos dos, no sé. Después lo hablamos bien.
y te pasa plata hoy. Pero yo pensé que ya te habíamos pagado lo anterior a eso. El amor es amor y la plata es la plata, dice. Y encima que no le pagaban, trabajan en negro, porteños cagadores. Lo de que, pará, ¿qué cosa, Nica? Lo de que, Luli, pará. lo de que nosotros, o sea, Nica Son dice, muy locas. chicos, pensé que no Son estaban bien locas. económicamente y están regados en uso, todos ustedes. Jaja, difieren a 5 años de las tarjetas. O sea, pasa que Nica, vos tenés que entender que acá el fútbol se vive de otra manera. O sea, yo creo que el fútbol hace que la gente quiera ahorrar plata para irse a viajar a Estados Unidos. O sea, Acá se vive en serio el fútbol. claro, o sea puede ser que uno esté mal económicamente, pero el fútbol, lo que pasa en este país, el fútbol es que capaz que la gente estuvo ahorrando por 4 años porque sabía que se venía este momento y nada, tiene la plata ahorrada y de nada, se queda. Así que nada, pues por eso. Hay que tener a nadie. Y más sabiendo que puede ser el último mundial de Messi. Me parece que se nos murió el Probablemente stream. sea Ahí va. el último mundial de Messi. Claro, o sea. Vale, míralo. A ver. ¿Cómo era? ¿F2 dijiste? ¿2 o F2? 2. 2. Sí. Dos y uno. Para tres. tener que abrir Calma, WhatsApp. calma, 3. Una. Che, vos tenés que poner las pilas. Garca. Pero. Garca de miércoles. Porque si no, Ana me spamea a mí y yo a veces no me entero. ¿Y qué pasó? ¿Qué spameo? No sé. Ah. No le pagamos nada. No, yo ni estaba enterado. Y no, por eso. No, yo estaba. Oh, ¿Por eso? viste Luciano no, lo no me estaría. acuerdo ni lo que hice el sábado. El sábado lo hicimos. Ah, no hice nada el sábado. Paren que lo muestro algo. A ver, pero son miles de pesos. ¿Miles? Millones de pesos. son. Millones. Miles no hacen nada con miles de pesos. Yo creo que 1 millón sale ya el pasaje de avión, ¿o no? Sí, seguro. Más la estadía ya. Nada, pasaje de avión en total, por ahí sí, total, ida y vuelta, 800 lucas. Eso acá no cuesta más de $1000 casi, pero personas son 600 por ahí en pasaje y eso. Sí, a ver. También, o sea, que estemos mal económicamente no significa que no haya gente con plata, porque hay un montón de gente con plata. Te viene bien un foro a vos, Sí. Sí, mirá. Te viene bien. Es una bacteria, boludo. Es un virus, es Venom. Se lo fue comiendo a poquito. Es Venom. Sí, en sí estaba barato acá. Bueno, pero lo que te digo, que estemos mal económicamente no significa que no haya gente con plata. Hay mucha gente con plata acá en Argentina, Nica, y va a bueno. Sí, van, los que pueden se dan el Claro. lujo de ir. Miren. Esto no lo vimos nosotros. No. No, esto y primero quiero que las vamos a abrir con. ¿No han cargado los otros? Ah, ya lo. ¿Dónde el mouse? No sé por qué no. Tipo, no sé por qué. Debe estar cargando todavía el WhatsApp. Si no es por un toque. Poné WhatsApp en oscuro. Sí, por favor, sos un villero, boludo. Sos de la villa. Sos un video, boludo. Sí, sí, bueno, a ver si hacen caso. ¡Gato! turra. ¿Cómo se comporta lo del pueblo, gato, Así tiene el ganado, lo Satura del igual pueblo. guacho. A ver, ahí le subí el volumen. Ahí está, ahí ya se tendría que haber dejado de saturar. Hola, niños. Hola. Hola, bellezos. ¿Quieren pasar la recita? No sé por qué que se me muestra esto. Ahí va a dar poquito. Hola. Claro, Encantador. Sociable. como que no descargaron los tuyos, no sé por qué. Lean Moni. Sí, eso Pero aparte, más raro, no sé. nosotros vamos por más de no tener entradas, hacemos quilombo afuera. Claro, bueno, sí, también, claro, van y lo ven ahí, por lo menos afuera, en alguna sede, en un lugar de coso. Le venden choripanes también, eso me salió en Instagram, qué increíble. Sí. Anita dice, después tengo que hablar con vos, Lea, ¿no? ¿Conmigo? Yo qué cagada me van a mandar. La tocas. Mirá, nunca te comiste un buen chori, Nica. Para. No, porque ahí se venden choripanes también, eso me parece increíble. Y nunca se comió un buen chori. Porque hay mucha gente que no come chori. O sea, que no come chori. Pero dale, un buen chori, boludo. Ustedes cuando comen una asado dicen, me comí un buen chori, boludo. Creo que sí. Mostrame nosotros. Es como que se abrís. A ver, el chalequito. No, ahí está el punga. Ahí está,
ahí está, güey. No, amigo, hacer un sticker de eso. Hacer un sticker. Bueno, esto fue ya el final del recorrido por la fábrica. Y ahí el chat La ese. escuelita de la discapacidad. Hay un par que. No, este es Miru, Posta, el chabón es Miru. Es igual a Miru. A la izquierda. Bien. No, Sacarle las navajas a eso. Vale, no, para. Sacarle las navajas porque no la tenés mal. No, muy buena la fábrica. Muy buena la fábrica. ¿Era uno para cosas? Para. Buena la fábrica. Ah, gordo. Pará, tiene Era 5 dos, años, boludo. dos, como 5, gordo. Eso, pero para dejar de mostrar. A mí me gusta la camioneta. Arthur, ¿cómo anda? Arthur, dando tiempo. ¿Cómo anda? ¿Cómo anda usted, PR, mi compañero? Parecen de 17 años. Hay gente joven y hay gente. No, en realidad hay unos acá que. Este de acá que va a tener 17, no sé cómo. Mira ese, boludo. Ese Mirá, tocó 5 también. nena, boludo. Listo, no sé. Ah, ustedes compartan. Bueno, tipo, esto estábamos al lado tipo de la línea. Qué locura. En un momento, tipo, paramos ahí al lado, pero de las que ya estaban hechas. ¿Y esa la hicieron ahí en el momento? Esta tipo recién salían. Salía recién. Una de estas, o sea, salía cada una de estas cada 2 minutos. Sí, puedo decir que le regalarán una. Y Heinrich la hace. Le regalarán A los que trabajan algunos sí. ¿Le regalan Le camioneta? regalan camionetas, sí. ¿En serio? Sí. Ese dato. Che, boludo, ¿y te pueden ¿qué onda eso? ¿Esto hicieron, viste que vos dijiste que estaban haciendo una prueba para ver con quiénes se quedan? ¿Qué onda? ¿Te dijeron al final? O sea, estos fueron a conocernos a nosotros, nosotros también fuimos a conocer a ellos. ¿Pero que vos podés terminar trabajando en Ford? Yo podría. Ellos dijeron, a ver, bueno, esta era la parte. Muchos videos eran. Porque no te dejan grabar en todas partes tampoco. Encima están. ¿No querés marcarte No, para el mensaje último? La caja no viene ni una camioneta. Es que literal les regalan. La caja navideña. A los que llevan ya mucho tiempo o algo así, Qué les hermoso. regalan. Ah, ¿y si estás acá? ¿Y si lo descargas? ¿Estás ahí? Ahí, archivos. ¿No te ¿Por acuerdas? eso? Es raro como que. Mi abuela ahí. Nunca se llegaron. Tu abuela debe Y estar esta acá. boca. ¿Cómo se me caga? Come in, share mate with us. Welcome, That's what make I'm yourself at saying. home. Sit, ¿Qué hora taste pasó the y nadie le warmth contestaba stories. por eso? ¿Qué hora quería hacer? Se vienen cositas, Ahora ya no vamos a streamear en persona, vamos a streamear con ella, boludo. Come in, share mate with No, us. qué vergüenza. Welcome, make yourself at home. Sit, taste the warmth and stories. Es la bienvenida. Vengan. Pero Patrick va a hacerle Vengan a girar el mate. Paren, quiero. Decía en inglés, come with me. A ver, para. Ah, no, quiero que vean una foto. Come with me. Come with me. Ah, Drink no, mate. Se volvió a cargar. Está rico. Guarda que ahí. Ah, bueno. Pará, pero que te agarró el. Acá estamos Te arriba. agarró el síndrome. Sí, igual. Me la saqué foto a propósito, porque en realidad se las iba a pasar a ustedes a mi grupo. Estoy contento el explorador. El solo macro. Estaba muy bueno. Te iban hablando todo por ese auricular, era buenísimo. Es una pelotudez. Era muy bueno. Ay, no tengo video de. Tipo, bueno, eso, tipo, las cosas se iban armando como si fuese muy fácil. Como si fuera una peli, ¿no? Como un rompecabezas. Como un rompecabezas y bueno, y después pasabas por ahí. O sea, estabas. Bueno, supuestamente Ford no inventó este estilo de trabajo. Claro, sí. el Fordismo. Y esto mismo, o sea, que ahí atornillan todo. O sea, Bueno, acá, a ver si se ve no, alguno. no sé, porque eso lo pones y no encastra nomás, así nomás. Claro, no un caster sino más, pero allá hay máquinas. Ah, eso es otra cosa que les voy a contar. Hay máquinas que bueno, que ya están configuradas, que hacen muchas cosas. Hay cosas igualmente que hay personas y lo hacen manualmente, más por un tema de calidad, de fijarse que eso quede bien. ¿Qué le aporta como por De esto a que quede la camioneta completa son 10 minutos. 10 minutos. En 10 minutos sale una camioneta. Esto así, en 10 minutos está. No, camionetas salen cada partir de 2. cada minuto. Yo digo, a partir de acá sale esta camioneta. En 10 minutos. O sea, piensen cada 2 minutos desde esto que fue ayer. ¿Esto fue ayer? Sí, esto fue ayer. Hasta hoy ya salieron más de 500 camionetas. Es la fabricación. Yo por día hago entre 500 Camionetas. no, 500 camionetas. Entre 500 y 1000 mates. Mil Es mates. lo bien. ¿Mil mates haces por día? Entre 500 y 1000 mates salen por día. A la verga, boludo. Mira, se va para. Más productos. Qué bien, ¿no? Arthur, ¿te vas para Florida? Te vas a ver en Picu. Ah, pero hoy estamos todos, boludo. Tapicu. Está Picu, boludo. Tapicu. Está Picu Panda. Tapicu, ¿qué sé? Cami, ¿todo bien? Está Picu acá. Hola, Picu.
¿Qué salir de rendir y verle la cara al negro de Bautista? Pará. Qué bonita primera plana. Sí, sí, sí. Es que iba a mandar la foto a ellos. Buenas tardes, Pico. Buenas ¿Cómo va la puta que te reparió? Mira, acá viene Carlos. Sí, bueno, esta es la planta más grande de Ford en toda Sudamérica. ¿No? En toda Sudamérica, el predio desde las oficinas hasta la fábrica en sí, todo en el mismo predio. Tardaron 10 minutos en llevarnos, tipo en camioneta, el de lo grande que era. Locura. Yo, no sé, por decirlo así, a tu casa voy más o menos en 10 minutos. Sí, sí, sí. No, encima es una planta que queda cerca de la ciudad, o sea. Claro, o sea, en su momento cuando le hicieron la planta Pueyrredón era muy alejada. Ahora ya todo alrededor es pilar, básicamente. Bueno, Escobar. Caro que trabajaba en Toyota, cuando la llevaban la han llevado como esto, lo mismo que de Ford que en Toyota, también decía que son plantas gigantes. Y me acuerdo que contaba, que me parecía una locura, que ahí habían, no sé si ahí también, pero que habían ya como especies de Tesla, autos automáticos, medio que como esto, ¿no? Calculo, que iban llevando, no sé, mercadería de un lugar a otro. Sí, ponele. acá también. Automáticos. Automáticos. Sin nadie que lo maneje. Bueno, y eso iba a decir. ¡Tiago! Primero, ¿Qué haces, Tiago? ¿Cómo andas, Tiaguito? tiene Tanto. su propia inteligencia artificial, Ah, sí, sí. Fordi, para Fordi. que Fordi. ponerle si. Porque ellos piensan que sus trabajadores tienen que usar la inteligencia artificial. El tema es que, bueno, si vos le mandas algo a ChatGPT lo guarda en una nube, que eso después o lo vende, o alguien de Toyota pregunta por algo de Ford y tiene toda la información. Así que hicieron su propia inteligencia artificial. Pero vos sabés que lo que me pareció más loco, que la fábrica, esa parte de ensamblamiento, es toda la fábrica es inteligencia artificial. Está todo controlado Está por ahí. todo conectado. O sea, las cámaras ven cosas y en vez de detectar fallos cuando ya está al final casi por salir, que dicen no, acá está rayado, no, acá faltó algo, ya las mismas cámaras avisan antes. O por ahí, no sé, queda una chapa tirada en algún lado y la misma fábrica Ya. le avisa a alguien para que. No, muy loco. Es una idea Muy loco. están Son muy como 60 avanzadas. cámaras. Son como 60 cámaras y esa sombra de fondo. Dale, pelotudo. No viste nada, no hay nadie atrás, Luli. Estás viendo alucinaciones. Y no, Ah, me pareció muy loco. Muy loco. Después nos regalaron un almuerzo en el comedor. Qué bien, boludo. El comedor gigante, también re moderno. Y eso, cualquier cosa que te quieras pedir es gratis. Todo lo paga Ford. Todo lo paga Ford. Lo que vos quieras lo paga Ford. Amigo. No, es locura. Es huevo rodando. Ya. Es que, bueno, acá va la cosa. Ellos me dijeron, nosotros tenemos 40 colegios en todo el país. Uno está dentro de ese predio, que ese es el que fue Juanpa Gabrieli. ¿Te acordás que Juanpa Gabrieli intentó en el colegio Ford 2 semanas y se volvió? ¿Por qué se volvió? No sé, pero el segundo año no empezó con nosotros, Juanpa Gabrieli. Sí, me acuerdo. Empezó en Me Ford, acuerdo no que le gustó y se volvió. Sí, todos dijimos, ¡wow! Volvió. Bueno, ese era el de él. Me Y acuerdo después tiene de él. 40 más en todo el colegio. En todo el lugar. Ford, de las escuelas nacionales, sortea 2 por año las que salgan, sea en el Tierra del Fuego, Jujuy, 2 por año y las remoderniza todas. Eso está muy bueno. Tipo, no son sus colegios. Casas que mueven. Es la Bueno, pero está muy bueno eso, la Está verdad. muy bueno. la Bueno, verdad. pero ¿qué pasa? De los 5.000 chicos que educa para trabajar Ford, ya sea en data, en recursos humanos, en lo que venga, Pero que en ellos Forge. se quedan. No, Ford. No, pero digo, en Forge. En Forge o en lo que sea, ellos tienen. Muchas escuelas. Tienen muchas alianzas. Una de las más importantes es Forge, pero tienen más alianzas. Otros enseñarán cosas de mantenimiento, otros justamente forman más ingenieros. Che, Forge tiene curso de recursos humanos. Ni idea, habría que ver. Como van rotando, en algún momento calculo que van a tener. Va a estar bueno, si tienen te aviso. Avísame. Pero es completo tienen tipo. mucho de tecnología tienen. Es completo tipo. Sí, mirá. completo sí, me Si refiero. lo hacen como el de pero análisis de datos, empieza tipo vos sin saber nada y te enseñan. y te enseñan de Sí, todo. sí, yo me voy a quedar, pero si encontrás me avisas. Sí. Bueno, de los 5.000 que forman entre ellos, sus propias academias y las alianzas, creo que nos dijeron algo así como que el año pasado se quedaron con 15. ¿De 5.015? De 5.000 se quedaron 15. O sea, no cuentan solo los de Forge, sino con todas las otras escuelas. De 5.000 más o menos 15 se quedaron. O sea, para que vos veas lo exclusivo que es entrar ahí. Pará, entonces vos, si a vos Yo te va. podría, pero, No, pero si a claramente. Pero, de pará. 15, Si a vos te va todo bien en el curso, Tenés posibilidad. tenés posibilidad de que te llamen y trabajes ahí.
tenés posibilidad. El Corso, El Forge, Corso. Forge no es que, o sea, capacitan gente, pero no es que es únicamente para entrar a Forge. Después, bueno, otra de las alianzas importantes de Forge es Mercado Libre. El Mercado Libre tiene También más las gente, oficinas. tiene las oficinas. Por eso, nada, un chico salió y le preguntó Sí, a hicimos mate, ahora la sí. instructora, a nuestra instructora, dijo que se la rebajó, pero bueno, es una realidad. Capaz son 15 y capaz son algunos más. Yo veía muchos pibes jóvenes, yo les digo, no puede ser que se tomen 15, capaz tomaron 15 en la última selección. Tienen, Como eso sí nos contaron, tienen selección, Vos decís selección que todo el tiempo tienen. vos decís que se fijan, además de las notas, la actitud, ¿no? Sí, ellos dicen, valoramos mucho más, dijeron esto, o sea, valoramos mucho más cómo seas como persona y cómo seas en un equipo que la parte técnica. ¿Por qué? Porque saben que tenés La buena parte- predisposición para todo. La parte técnica te la pueden enseñar. Ve, boludo, es increíble, boludo. Teniendo buena El lado predisposición. humano, ya si ven que si sos mal, o sea, si venís mal del lado humano, es algo que ya venís de fábrica, no. Claro, ve, boludo, increíble. La buena predisposición te abre muchas puertas, boludo.